Leikhyang Zin Tangkhulnaobing, nathum saikora ringphā leira da shitsanga. The Talk with Sorinthan Haorei wui episode kathar hili nathumli welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna exclusive interview akha yangngarumpai sāsa. Aja ithumli khayāshilāk kahaiya mi akha rāzangngaida lei, ina introduce sāmira. The Tangkhul Naga Long wui former president kala intending candidate of 43 Phungyar Assembly Constituency in the forthcoming 2022 Manipur State Legislative Assembly, khayāshi khangaiya Khuira Hopingson A Shimray, ithumli rāngarummida lei. Ojā nali kachungkha ningshiya, nana aja iwui The Talk with Sorinthan Haorei li rāngarummida khalei vang, nawui atam kasak kayākha leisālala, nana yaruili chānphai sākhavai kala ini chānphai sākhavai rāngarumkhavai vang ningshiya, ringphai. Aja iniwui discussion hiwui mangā eina ithum kachungkhali nana enlighten sāmira, ithumwui theingai kachungkha leida khaleila theikhangasak samphangra kaji shitkasang kachihān leida lei. Iniwui chānphai hi teomeida vākhavai sāhaosa. Ina rimeikapta iniwui discussion hi thuklāk mavāranglaga, Hopingson A Shimray hi khipākhala kaji mathāmei theingai. Okay. Mibingna theida khalei hi nali as a bureaucrat theisāya, as the former president of Tangkhul Naga Long theisāya. Ara mibingna na hi khipālākhala kaji mathāmei theingai leida leiya. Okay. Nawui background, nawui introduction nao hi brief sālāk eina nana khammilu cho. Ningshire, The Tangkhul Express na hithāda atam khuilaga ili, na studio li rālaga matuikhangasak, iwui kaphaning, kala iwui khararchan kaphei atamna samphangasakta ningshiya. I haokaphok, wui eina haophokta phayākha tarākha atam zanghaora. Kha ili Marao kaji khu, Phungyar block wui azingli kazang. Vareshi shong jiakha STNB wui. Okay. Alungli kazang khu hili pharāsanga, iwui ishāmei akha leisai, izarva khani leisai, izarva akha maon sāhaira, kha ishi mati chinaongarā lei. Chieina class 3, class 2 eina tangda iramli tama. Khiwuivang khala laga iramli class 2 eina primary school mang leisai. Okay, 2 eina tangda ma? 2 eina tangda ma. Okay. Chiwui eina class 3 eina haophokla aya zat mamānlaga, zātham hanam kahāng, thingkaphā, tara kaso katonga hi khalattana sālaga 1976 eina tangda hostel wui facility, mess wui facility akhala masamphangla, 1976 li DM College wui Arts and Commerce College chili PU Arts chi pass sālaga 76 tangkhai hiwui eina Shillong li kāhai. Shillong li Union Christian College li History Honours tamkhui, chiwui thili kum akha break leilaga Lungphu High School li, Lungphu English School da class 5 eina tangda leikasā school akha leisai. Ya, chili ojā sāsai. Okay. Kum akha. JNU li vāki kaji chi, admission chi huihaoda. Oh. Iwui result va china huimeida shokhaoda da kum akha chi kasei sangkahai. Chieina chili pamlaga sāmatin akha, chieina tolop shākha hangphangā mida yang. No, ojā sā tolop chi. Oh, i tolop chi. Okay. Chithāda sālaga 79 wui eina haophoklaga 81 JNU li tamsai, JNU Delhi li. Chieina, chiwui eina tamkhuilaga i 92 li hanunglaga, no, no, 82 li. 81 li clear sālaga 82 li Alice Christian High School li ojā sāsai. Okay. Chiwui vangli for a brief period, 6 months or so, i Chandel College li, Morning College li, honorary lecturer sāda pamsai. Laga chili sākhuilaga 93 li, 92, 93 li Delhi kālui, MPhil kasāra da. Laga civil service la thāmānra da, kha chili class lāk eina malaria kathā kasāhaoda masāra tu. Then hanunghao kazāhaida. Hanunglaga 93 khaung eina TKS wui vice, no, general secretary. Kum akha, 83 to 84 chi sāi. Okay. Chieina 84 apeilam chili SDC wui post chi samphanghao parikha thālaga chang. SDC sālaga 89 eina tangda i SDC sāvāsai. Okay. SDC sāmānlaga 88 Combined Civil Service Exam thālaga Indian Railway Account Service chi samphangai. Chieina 89 li hi Manipur chi hoilaga thuikahaina. Okay. Chieina till 2016, i mostly Assam li pamma, chiwui thili Patiala Punjab la pamsai. Hithāda All India Service li zanglaga rāsai. 2016 hili i voluntary retirement khuilaga 2017 wui election li zangra da i ot sāsai. Right, right. Kha khikha thāda Varivarana atam maningmana jira. Chi 2017 li fully participate sālaga election li mazangrala, thāda kala chihokahaina. Chieina chithāda rālaga 2018 wui October li ili TNL president sāngasaka. Chieina pokla aja kumwui 12 October eina tangda i hi TNL president sālaga rai. Chieina, chithāla aja candidate akha sāda shokra da shokahaina. Okay, okay, great. Brief eina chithāda hāngkahaina. Mathālāk eina maisaina, maikhaimira ningshira ojāli. Ojā, na naongarā kayākha lei, kathā lei ya? Iwui nao, ina pharākhui kathum lei, inaomayara akha, naongavā khani. Okay. Eina ishāmei eina ishāchonni thaklāk eina okathui eina kānthuihao, mawon sāthuihaoda, inao mati, khangatei inao mati, naongalāva akha, naomayara kathum. Chili inao thāda lei. Oh, chieina ashi nao, ishi nao shini jida ye. Oh, fine, fine. Big family. Big family. Okay. Ojā, arui nawui background kahāng chili arui na 1988 li Civil Service Examination pass sālaga Indian Railways Account Services li zang. Then 2016 li haklāk kahai otpam, Financial Advisor and Chief Accounts Officer sāda leiyalāk eina okthui sāna na hi. Thāda, I mean, ithumwui Tangkhul society li kha luxury sālāk eina, nana kharela kharela leira. Iwui theikhuili 2016 li na voluntarily retired sākahaina. Yaruili sheba sāra da. Yeah. And thāda ringphālāk eina shimkhur family li ngasopam kha, ngasonaobingli pam kha, na ringphālāk eina pamkavaina retire tālaga da. So, why did you decide to join politics? Politics li zangra, yaruili sheba sāvāra da khiwuivang decide kasāna, khiwuivang join sāngai do teomeikha hāng. Haokaphok eina iwui instinct li, iwui wuklungli jinika, thāda yaruili otram khangatha hi i ningchāng phung. Okay. Chieina 1980, 81 hili General Secretary, Tribal Students Union Delhi. JNU li MA sāda leilaga chang, chili i General Secretary, kala student bingwui, tribal naobing issues tarākha leisai chili. Tribal naobing reservation, colleges li, even hostel eina tangda Delhi University li reservation hāngmisai. Da chili mi kachikathāna tribal maninglaga tribal da khuilaga, avana tribal sāhaoda general mayakhanali, avawui chili khuilaga, anao chila tribal sāngasakngai Arunachal kathā, ithumwui shongla, chithāli pam, ithum hila leida chithāda deprive sākahaili ithum student bing manganingkam sāpaimana. Chieina, chi atamli scholarship hi atam chālāk eina mamithu. Chieina scholarship li depend sālaga katama, ithum i mashāla. Ishāva ishāvāwui khavānao sāhaoda. Chili haklāk eina depend sālaga, lairik tamkasā chithā sāhao chi atam chālāk eina samphangkhavai chi organization akha lei phāra chi ithumna haophok pamma chi. Chili General Secretary sālaga from time to time minister bing kharāli, Chief Minister Ojā Rishangna sāsāda. Oh. Ojā Rishang kali ithumna chi representation mi, hithāda, hithāda problem hithāda athum yangsangkhami. Sāsamphang. Okay. Da chithāda sāsai. Chieina chiwui thilila, service li ungzanghailaga Guwahati li ungzang chitharanli arui, chila Students Union maleisāna. Students Union hi ina form sāmi jipai. Okay. Iwui shimli kapam naoshinaobing kha yaronnaobingli hokhuilaga, ai, Tangkhulnaobing Guwahati li lairik tambing hi akha eina akha theikhangarok hi darkar sāphalunga. Incident akha chakshilāk eina shokhao. Ceasefire maleithuda chi atamli Khamlangnao akha Assam Engineering College li katam, Guwahati Engineering College li katam, naoli police na mistaken identity eina tukkhuilaga, mathālāk eina, ali chakshilāk eina sāmihailaga ara, khipākhala chi hithāi hithāi, Khipākhana yangsangmi khavai malei. Chieina chithāwui eina ai hi ithum union, student union chi akha khalei hi phāra da ithumna chi ina zanglaga sāmi, freshers meet na, parting social na kaji athum mi 20, 30, chithei khaleilaga 40, 50 pao. Da chithāda ithum ina organize sāmi kala arui leida khalei, Manipur chi arui Guwahati Tangkhul Church, Baptist Church da leida khalei hila haokaphokli. Ina Guwahati chili haokaphokli zang. Family worship eina haophoklaga naoda family chungsanghao. Maligaon area hili Pandu College da lei. Okay. Chili katamnaobing, Tangkhulnaobing tarākha leihaoda ara athumbing rāzangman chieina, ai, hi pam fellowship da won da Telugu church akha haisālaga, ithum chili fellowship chi haophok. Chiwui eina ara Guwahati katonga khaleibing hili zangserhaosa da Tangkhul Christian Fellowship da sālaga Pan Bazar li ithum haophok 2000 li chi, kila, Tangkhul Christian Fellowship chi organize sālaga 2011 li church da wonhaosa da chili wonhao chi. Okay. Da chilila i sharuk haklāk eina khui. Yang, da chithā sāda iwui intrinsic, thāda iwui yaruili khangaso, yaruili khamakui ot kajila kila sāi chieina 2011 chilila Tangkhul Welfare Society da organize sāsa da ina khare chairman sālui chili. Chieina chili kathi kasār kashok, kazāt kasā chakshilāk eina kashokbing, chibing chili kathāda yangsangmira kaji ithum chili community akha sāda yangsang khangarum ot chi ithumna ot sāi. Da chithāda sālaga rai. Chieina thāda ina sāmanlaga i mapung phālāk eina yaruili otram khangatha hi katharan samphangra khala kaji kharewui eina iwui ningli akhava zanghaoda. 2016 chiwui mamanglila ngasan kapaibingli ina ngasanlaga i ungzanghaoga da chang. 2006, chieina chikathā atamwui eina i 2008 li na. Chili ungzanghaoga da mila ngasanphok kahaina i. Okay. Chieina kathāla ai na ot shikasā phulu da sālaga, ta makhayangphuki laga 2017 kapaili ungzangra da ungzang sāna ma. Da chieina 2016 li voluntary retirement, iwui actual retirement na 2019. 3 years before my actual superannuation, i retirement khuikahaina, voluntary retirement. Hi zangkhavai chiwui vang eina. Chieina i khalattala familiarize sākhavai, topography, people living in the villages. I familiar sākhavai da, 2016 li the extensive tour ya, village to village hi zatvāsa, except nawui area. Okay. Chili shongfa malei, gari shongfa mazatpai tu zatkhavai phen vāsa chilala. Shongfa chi tānāhaira, masāpaimara jihaoda chili mazangra tu. Okay. Kha khangateibing Kamjongli leida khaleiya, kachunga, khabing Raizan Longli zangda khaleiya, khabing, chieina Phungyar subdivision li zangda khalei, chieina Kasom subdivision leida khalei, kha katonga chi ina yaovāser kahaina chi atamli. Okay. Ma. Da chithā sāda iwui ningli thāda yaruili otram khangatha kaji i sāngai. Iwui, ina ngachonlaga, iwui through eina mi maringrarmada leida khalei, maringthei leida khalei chi khangmathotmi, kharing kharak chili ina ngachonlaga ringphāmeihaowa. Mirin chi ringphākhami shongfa pong akha samphanghaowa kaji hi iwui ringkaphā ngasai. Chieina railway service li pamda leilagala chang, reservation masamphangmada ina kachungkha sāmida. Oh. Bangalore kathā kathā hi mi chungnaida one time akshida kharā 45. Ishi Tangkhulnaobing. Tangkhulnao mang. Okay. 45 hi Bangalore li lairik vātamra da kharāna katongli reservation hi milu da ili kahāngna. Chieina ina, 45 year, ithumwui officers quota kaji, at the most six mang khaleina da. Te hiya accommodate kathā sāra da, ithumwui railway li operating department da khalei. Ina coaches yang, additional coach chi, athumna, chithāmi chi athumli angzeklaga, additional coach akha milaga athum akha sāzatdai. Thāda chithāda sāda teomeikha service sākapai eina tangda sālaga kharā, chili iwui ringkaphā, iwui satisfaction khalei akha, chi iwuili lei, chieina thāda sārai. Okay, ningshira ojā, nawui, nana khiwuivang politics li zangngai chi ningrin hāngmi, nawui sārāda khaleili, nana pioneer la kachungkha sāda khaleila thāda theilei, ringphai, chithāda nana sārākahai chi. Arui, nana ningrin leilaga politics li zangra kaji hi enthusiasm mang einala mazangpaimana mikumo hi. Nawuili vision, nawui mission, nawui manifesto leida leira. Ina ili opportunity miakha hi sāngai chi, sāngai chi leida leira. Ishiwui Phungyar Assembly Constituency hiva, 43 Phungyar Assembly Constituency area wise eina yangakha Manipur li hakmeithui chili zanglei. It's bigger than the whole of the valley, 40 seats leida khalei valley wui constituency li Phungyar Assembly Constituency hila hakkhameina. So, topography ithumwui population hi katonga yangakha complicated sālāk kahaila, block la kasom ishiwui Mapithel Range, Zingsho, Sambuk chungkha khaida lei. Chieina hiwui hili nana yanglaga, observe sālaga, or nana semkahai nawui vision kala mission hi yaruili teomeikha hāngmi, matailāk eina ishi Phungyarwui voters bingli, in particular Tangkhulnao in general, kha hāngmilu. Tangkhul ithum hi, ithumna pamda khalei, langmeida ithum miyur hi Varivarana somi kahaiya, Varivarana kapangkhui kahaiya miyurna da machukkhui. Ithumli khisāda Vareshi sāngasakhaowa. Ayar kuimareida communities kayākha leida khalei, dharma makhangarumbingna kuinamhailaga Tangkhul ngalei, kaphung ngalei hili ithumli rimeithuida hili ungzanglaga Vareshi sākhangasak. Ya? Tangkhulnaobing ithumna somda khalei, ringda khalei, panda khalei ngalei hi sorkhangasai leida lei. Arui ngalei hi kathāda mathālāk eina shichinlaga, agriculture kaji ithumwui mainstay akhana economy li. Agriculture hi kathāda develop sālaga, scientific sāmeida, methodical sāmeilaga, kathāda ithumna matailāk eina agroforestry, simple sālāk eina hāngsa jiakha horticulture, ya. Hikathā hi kathāda develop sāra. Side by side, government wui policy li Act East Policy da leida lei. Act East Policy wui kharinva matailāk eina India hina giant economy akha sāhaiakha, Southeast Asian countries hili kathāda products bing, India products bing hi ara khuishokra khala kajiwui communication hi. Arui shongfa hiyākha ungda khalei, two lane na da ungda khalei, border area li atālaga leida khalei hiwui ningrin. Chieina hili ithumna capitalize masāakha, ithumwui awareness chi, khanuithotbingna matailāk eina awareness chi ngaraikacha akha leilaga, chili kathāna sākida khalei ithumbingna chili ngachonmilaga, khangachon kaji kathāda guidelines chi milaga, government wui kayākha facilities leida khalei chi ithumna chi capitalize sālaga, ithumwui ngalei hili mapaikānhaila, Tangkhul ngalei hi hili rāchunhaiakha mashokngailaga pam, mi saikorana khamachāna ram, mi saikorana pamngai ram, kashakazā, ithumwui kashakazā khamathā, kala climate khamathā, ithumli leida khalei scenic beauties, kongrei kongra khamathā hiyākha lei, kathāda harness sālaga hi yarui katongana khamaho, kala chili machānlaga, mi katonga rāpamlaga Southeast Asia li tāki chili machong makānla hili pamla ngasāmkhuilaga kathā lei. Imphalli land sāhailaga chiwui eina Ukhrulli kapihaora, Kamjongli kapihaora. Chili facilities katonga leilaga, chiwui eina gari eina zangki kajila chiwui shorok chi connectivity. Arui Act East Policy li matailāk eina road connectivity, train connectivity, hiwui vision hi leiserda Southeast Asian countries bing kathāda connect sāra khala chiwui. Chiwui vision leilaga sāda khaleina. Te hili ithumli machong makānkhavai hi kathā sāsi khala, chiva hi, hiva hi i khamataiya akhana da ina sāngaiva china. Chieina Khanuithotbing tamkhui shikhuihailaga, ayarli tarākha ot sāzatda, private companies li tarākha ot sāzatda lei. Athumbing unglaga ahanglui matheimara. Ithum thāda iva aruila ahangluila vāthei. Yang kha inaongarābing, athum ayarli tamkā kahaibing hi matheimara. Kha hili pamlaga ithumwui electronic age hili, ara hili shimli pamlaga, kathāda company khangateibing okathui leida khalei multinational companies bingli ot sāra. Ithumwui network, aruiwui mobile kathāwui, or chi maningakha aruiwui ithumwui broadband connectivity hi hikathā leilaga, ithumwuili yarui khanuithotbing kathāda ot sāpaira khala kaji. Hi matailāk eina chi, chithāi matailāk eina arui khamachuk akhana. Ithumwui hi aruihon naoshinaobing kayākhana shimli pamlaga class makāla lairik tamda leida. Hili mobile connectivity makhamathāwui eina kayākha chotchāngda lei. Network hi kathāda chungsangmeira, kha kachi, shim kachiwui hina naongarābingna lairik katam chili, ara mobile mang maningla hikhala li zanglaga, laptop li ot sālaga ithumwui class, online class hi kathāda sāra. Chi ngaraicha eina, chikathā ot sākapai khanuithotbingna, aruihon familiar sālāk kahaiya, khanuithotbingna computer kathā singla, internet kathāda operate sāra khala, company bingwui, athumwui system chili zanglaga kathāda ot sāra khala kaji. Katonga leisāda chili, chikathā chi ara kathāda sāra khala kaji pa hi. Hili ithumwui constituency li, langmeida Tangkhul ngalei hili, hikathā makhavātda development hi khuirālaga shimli pamlaga ot sākapai. Chieina agroforestry kaji hi, hiwui concept na khikhala laga environment li masāzung ngasaklākmara, forest wuili khangachā environment khami chi mira kha, chili matheida khalei atheibing chi kum kumwui, season season wui matheilaga chiwui eina ithumna hiwui eina ayar khuishok kapai, kathāda hi eina export sāra kajiva hi, hi explore sāphalungra ithum. Kaji khamataiya iwui vision li china. Chieina hi ithumwui ngalei hi, hithāda ngalei kathum apam hi, ngalei kayākha leida khalei hi agroforestry li, horticulture li sālaga ithum fruit processing sālaga, preserve sālaga kathāda ithumwui yaruibingna kathāda ringphākhameiya mirin, paikhameiya mirin, chi kathāda ringra khala kajiva hi, chili machukda lei. Okay. Ningshira Ojā, nawui ningrin, nawui vision, mission mathālāk eina pheimeira. Ara atang nana hāngkahai thāla, firstly na hi 2017 hiwui election hili zangkhavai da, na NPF eina contest sākhavai firstly nawui onroot hi haophok thei. NPF li kha nana athang hāngda Varena, nawui atam maningnei da, maret khami maningthuna hi chi election contest masāla, Tangkhul Naga Longwui president sāi. President sāi ara, few sections of the people, athum khangazekna, Tangkhul Naga Longwui president sālaga ji, or akhanava, ara na hi NPF wui eina BJP join sāhaira ara. NPF wui part sālaga TNL president sāi, TNL wui eina ara BJP join sākahai eina ajawui upcoming election li contest sākhavai. And nawui theikakhui leira khiwuivang BJP zang jikhala kaji hi. Why BJP kajiva hi, na teomeikha kahānglu. BJP kaji hi, ithumna theingui kahai tarākha lei. Chieina, why BJP? Why not other parties? Da kahāng, why not Congress? Why not NPP? Ya? Why not NPF? Hānga. Mainly, khiwuivang khala BJP anti-Christian na kajiwui, ya? Anti-Christian na kajiwui akha zatlei. Kha hi, ithum phap katābing, lairik katamnaobingna, khanuithot ithumna phap tāphungki kaji, India hi secular state na. Preamble li, yang, hi haklāk eina, mathālāk eina kapihaida khaleina. Preamble li kapikahai hi, basic structure, constitution riyan hili mamakānpaimana. Preamble hi mangacheepaimana. Chili secular kaji tui hi zangda lei. Right. Secular kaji kakhalatva, state is neutral from the religion. Yeah? Any kind of religion hili state na interfere masāmara. Khiwuivang khala hi individual akhawui freedom. Awui belief, awui shitkasang hi a khalattana a mashāchina decide sālaga shitsangki kajina, ot sāki kajina da khaleina. Kha hili yes, oh, RSS na ot chithāi chithāi. Kaphenla leipam, yang RSS bing chithālaga Hindu church, ida, Hindu temple semkakhavai ot chithāi. What about Christians? We Christians also, how many missionaries we have sent out in the mainland? Yeah? Athumla chithā sāda khaleina. Every religion has their own mission. Yeah? It is their basic belief that whatever they are believing, it should be spread. Mi katongali, kala ngalei khangateili, miyur chānla, dharma chi zatranu kajiwui leiserda khaleina da. Da RSS na sāhaoda, RSS hiva, hila India wui azing, India wui constitution azingli khaleina, thālala political party maningmana, political party hiva BJP kajina, BJP party hina constitution li basic structure li zangkahai secular state na kaji hili athumna violate sālaga ot masāpai. Chiwuivang eina ayarli matuiki kajipaliva alungli zanglaga BJP na jihaoda kaphungnaobingli, Vareshibingli rekhareki kaji no da hāngki kaji, ithumna hāngki kaji. Okay. Yan chi khamataiya BJP li kazang chi akha maram akha. Ithum khalatta protect sāsa jiakha, India li aruipānda leilaga, ithum khalatta safeguard sāsa jiakha, system chiwui alungli, party chiwui alungli zanglaga, ithum interest wui hina kaji hi basic constitutional provision leida khalei chiwui athishurda okthuikhavai kaji kahāng jiakha, number two na khikhala laga hi ruling party na achi. Reikasang kaji hili, ruling party kazang hili khamataiya. Ashina party hina katonga, ashima ruling party china decide sāhaoda chili kazangphai. Ithumwui sharuk samphang khangai chi ithum khuisa jiakha chili kazangna phai. Kakathumali BJP party kaji hi marked change, yang ithumwui khareli leikasā. Congress wui regime chi chili rālaga BJP rālaga achi inter-community relationship hi mathāmeikharhai. State na responsibility khuilaga kaphungnaobingli reach out sāra kaji kasā. Go to hills kaji kasā. Yang, maybe yes, chili 100%, chili promise sākahai katonga, hila, fulfill sāhaowa, sāmilākhaowa kaji maleisālapai. Kha, at least, minister bing chi kālaga hi scheme leidalei kho, hi leidalei kho, hi leidalei kho da hānga. Da chi hāngmilaga ara chiwui athishurda kasā, kachangchangda sāda ithumna yangthei health card da leida khalei. Khipā government thuikahaiya government kayākhali free treatment wui vang health card Chief Minister na 2 lakhs wui, Prime Minister wui 5 lakhs wui health card midalei. Chieina widow bingli, shanaobingli gas connection subsidize sālaga minimum eina gas connection mida khalei. Yang labour card da leidalei. Hi kaphungnao ithumbingli mathālāk eina implement masāmana. Hi kathāda implement sā, implement sāakha ithum Ujjwala scheme kaji hi, gas scheme hi khuirāsi kayākha mathāshangra. Mi, mei kasāwui eina ithumna ngathor thuilaga meiphungli, mei katonga chuila mei kasā, mei khut khutlaga chiwui health hazard akha, yang atam kazang kha, chieina chiyākha khikhala kasā chi ara nali gas connection mili gas eina hāngzāhaosi chi. Mei khet khetla mei kathotlaga, da hāngzālaga, atam chālāk eina hāngkhui, mizā. Kayākha ease sāmihaora. Eina Water for All, yang, water tap scheme da arui, aruihon zatda khalei, JMM. Yang? JJM. JJM jila? JJM, Jal, okay, Jal Jeevan Mission. Yes. Da chila sāda lei ya. Khu kachida ara tap water hi mi maphungra. Kaji mission no. Yana Shelter for All, hi mission no. Te hi sākhavai hi government na, BJP na, yes, India ka hi giant superpower akha sāda, okathuili kashunglāk kahai, reisanglāk kahai ngaleibingli, China kathāli, US kathāli, Russia kathāli compete sāda, sāda khalei, yaruibingli hithāda machotda khalei, khanangda khaleibing hili makhangmathot kathāda giant state sākida. Chiwuivang eina vision chi haklāk eina sālaga, yaruibingli khangkāra kajiwui. Chiwui ningrin akha zanglaga party hina ot sāda lei. Vision lei. Ithumna kharewui regime li, Congress li chikathā vision makhalei thai. Kha aja 5-year plan da leisai. Congress wui atamli. Kha 5-year plan kathāda implement sā, mathāmeida sā 5 year mangda. Kha ultimate India hi ngalei akha sāda kathāda sāra kala kajiwui hi haklāk eina zanglaga. Chi kasā chiwui alungli, ithumli kankhana samphang kapai apong kayākha leikhala kaji hi. Kharing kharakli ngacheisang khavai, reisang khavai apong kayākha leikhala kaji. Kathei hi BJP maningla, khangatei party li mathei. Okay. Chiwuivang eina chi kazangna, yang? Okay. Party hili rāzangna. Ningshire, BJP wui plus points hithāda lei, chithāda lei chila, chungkhala hāngmire. Arui ojā nana hāngkahai thāda, ithumwui apamliva BJP hili anti-Christianity, anti-minority, anti-Naga chiwui tag kachungkha miya. Kha arui nana hāngkahai thāda BJP and RSS hila two different groups na. Yeah. RSS hiva ashiwui religion vākhui na, BJP va na political party. Arui chili hāngkahai thāda ithum apam hilila, arui public na khangazek hi ithum apam hila, for example, athumwui RSS kathāwui chant kasā, athumwui Bharat Mata Ki Jai kaji kathā, or ithumli Jai Mata Di athumwui Bharat Mata da khalei khokharum kathā, hikathāwui practices hi ungpaishina khangchi khangchang, ithumwui Vareshi apam hili, ithumla athumwuili shuthuipaishina kajiwui khangachei kachungkha leida khaleina. Chieina, hithāwui la lei, and then BJP li zanghaiakha ithumwui Naga identity wui hila shimānhaipaishina, ithum hi party mamashungna kajiwui leiya. Hikathāwui leida khalei situation hili, nawui opinion kathāda lei do? Hi misplaced apprehension na da khui iva. Okay. Ithum India hi kachikathā ngalei khala. Kala teomeida unglaga Manipur hi khi ngalei khala kaji hi. Hi mina makathei maningmana, ruling party akhana hi makathei masāpaimana, theida khaleina. Kha chili matailāk eina peace and harmony among the communities hi leiphalungra jina. Any differences should not be solved, tried to be solved through violence. Yeah? Kha through the means of law, yang, hi eina solve sākhavai da chi shong eina zatda khaleina. Chieina BJP hina kathāda ithumwui identity li khikhala sākhala kajiva hi. Okay. Ina kharing kharak hili Tangkhul akha sāda ina Tangkhulwui muffler hi mangvaimara chi masāpai. For example, any occasion akhali hi makhangvai masā. Iwui identity hi kathāda Luira phanit mamayonpaimara chila. Iwui church, i church kāda lei, church makāpaimara chila, BJP na chi khamda leila. Yang? Eina iwui identity hili kathāda ithum khalattana, if I'm really proud to be a Tangkhul and a Naga, chiva china India wui mathākhamei khikhalana, yang? India as a whole mathākhamei. India hiya dharma akhamang kajiya, kala jati akhamang kaji maningmana. Jati kayākha leikhala jite, Punjabi leida lei, Maharashtrian leida lei, Tamil leida lei, yang katonga Bengali leida lei, Assamese leida lei, chānsā ithum Nagas da leida lei, Khasi leida lei. Identity hi ithum khalattana politics mainstream chi zang identity eina zanglaga kasā chili India wui khamathāla chili khaleina. Kala chili ithumli hi na Naga masāpaimara, Tangkhul masāpaimara kaji BJP na kakham akhana. Ya. Chi misplace, chila ina role kakhui hili, BJP zanglaga, whether I will be dictated by Delhi. Yang, kajipa hi apprehension wui. Congress wui atamli Jawaharlal Nehru na decide sāda sai. Indira Gandhi na decide sāsāda sai. Yang, arui Manmohan Singh wui atamli khila Sonia Gandhi na sāda sai. Ta chiva leiserpapamei. Chithāhaoda ithum chili apprehension leikhavai khikha maleimana. Ma. Chi party wui hierarchy, party wui functioning, way of functioning, chiwui issue kharā, kha chithāwui eina ithumli identity li sāzāhaowa kaji. Khikha maleilākmana. Okay. Chieina, ajawui ina BJP zangya, main objective reikasangwui atam. Reikasangwui opportunities tarākha leidalei. Reikasangwui opportunities hi shimānhaipaishina. Ya. Hili ithum maximum khuilaga, ithum miyur hi reikasanga. Mi katongana ngashankālaga yangkālaga khayāshi kapai. Khamachāna miyur ngasākhavai. I BJP li zang. Okay. Ningshira Ojā, arui nana ithumwuili leida khalei apprehension chika, arui confusions, doubts and myths leida khalei nawui opinion nana share sāmikahai vang. Arui inina ngazek rākahai hi Indian electoral political system wuina. Ithumwui election wui. Arui ithumna theikajiva ishiwui Naga yurwui ongoing Indo-Naga peace talk la zatda leiya. Since 1997 ceasefire agreement, August 1 li sign sākahai chili, decades khani lāngda ithumwui peace talk khuikahaira, and then mangāla khuivā mamanda leiya. Aruila interlocutor kathar rāda, MIs rārāda chi haophokluida leiya. Chieina hili parallel government akha leida lei, ishiwui society Naga yurwui, chieina hili nawui opinion la theingai. So far, arui leida khalei nawui opinion kathāda leilei. And then, if by God's grace, you are elected as a representative of 43 Phungyar Assembly Constituency, nana in what capacity, in your capacity, nana kathāda katomngai or suggestions, advice, or kathāda zatvang kaphāra, ithum yaruina khi sākaphāra, or nawui eina khi sāngai kaji leilei, kachila teomeikha kha share sāmilu. Chingri haikhavai khuikharā hi, chingri kahai khuikharā hi mi katongwui ningsang. The whole Tangkhul want that Indo-Naga problem should be resolved peacefully. Ithum khalatta chingri eina pānhaosei kaji hi. Chiwui vang eina Nagaland hili Nagawui khila khamataiya state sāhaoda. Chili leida khalei BJP, NDPP, NPF, opposition maleila athum ngarumhaira. Ya? Ngarumkahaina. Khiwuivang khangarum talk chi resume sālaga, thaklāk eina solution chi khuirāhaoranu kajiva. Ya? Chithāda sāhaoda, chingri haikhavai kasā chili ithum sāda makatongmida. I'm for it. Ya? Chingri haikhavai resolution of the decades old Naga issue. Hiva mi katongwui vangna. Kha arui arui chili NPF ranu, khi ranu, arui chāma talk sāda khalei highest level li. Avākhararna Prime Minister wui level li talk sāda khalei. Chili ina vāhāngsangkhavai atamla maleimana. Ina vāhāngsangla khuisang talk sāda khalei, kachichāwui theikakhui Naga katongwui vang khi sākha kathāda solution khuipaira kaji, avākharar thānlaga sāda khalei. Ana ngazekda khalei, chi mayangrok haiakha India government eina Prime Minister level li, arui ishi Ato Kilonser wui level li, chithāda phaptākhangarok. Haiakha, chi ngarok hailaga chiwui implement kasāpa chiliva, certainly BJP MLA akha sāda iwui role la leisāpamra. Kaphā eina peacefully kathāda implement sāsi khala chi. Hitches tarākha leisā implement sāi. Iwui theikhavai chang. Chieina chiliva, iva, I'm all for it. Thaklāk eina resolve sāhaolu. Kala ithum chingri eina, ithum hithāda ringvāsa kaji hi, vision akhawui alungli ringvāsa kaji ila chi mayai. Yang, kachi athishurda chang zekda khalei. Chieina arui electoral politics hiliva, hiwui issue hina khamataiya maning. ithumna talk sāhaowa da, talk sāda leihaoda, chili support kasāna da, iwui development pava akhala makhuihai. Iwui shimva masāmathāhaisā. Pākra khaning chi makhaninghai sā. Shim sāki chi masāhaisā. Thingphung lui vātwui, ina reisang kapai, mathuisang kapai chi mamathuisanghaisā. Chiakha ithumwui tākhanang sāra. Chieina chiwui vang eina BJP li ina kazangna, kala hi kazang eina ina khipākhali iyurwui kathānabing khipākhali ngakaikashi maningmana, ila athumli kathāna chonra khala kachiwui apong chi i phālaga ngachon pamra. Ngachon khavai solution chi khuikhavai vang, chili ina ngachon khavai apong khi leikhala kachi chi. If chikathā situation demand sāakha ithumna sāda mangachonra, ngachon khalei, chiwui vang kharing, ya. Ningshira ojā, nawui opinion kala nana ishi Naga yurwui political process chili nana talent katom mida lei chai kharing phai ninglumei, ithum katongwui hope sāi, ithum katongwui ningkachāng lei chi political arui talk hi kathāwui lungli solution khuirāva, honorable and acceptable for all khuirāva, ithum katongwui kakahaona. Arui ithumwui state hili hot sālāk eina leida khalei, matailāk eina hi hills and the valley wui differences leida khalei. For example, arui ithumli in terms of developmental wise li yangakha, infrastructure wise eina yangakha, kachungkha disparity leida khalei thādala theida leiya. Arui ithāli ithumli constitution na provision mikahai Article 371C li ithumli empower sākahai kachungkha leipapamda lei under the Hill Areas Committee. And arui hiwui powers and functions bing ithum exercise sālaga ithumna reisang haksang khavai da kasā hili arui ajakum hi HAC na the Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 hi khuishokda leiya. Table li, House wui Assembly li table sāmilu kaji hili, valley li pamda khaleiya communities bingna hi table masāpaimara kajiwui khangararla kachungkha leida leiya. Ithumwui HAC members bingna, chairman na thākha HAC members kala CSOs bingna ngararlaga hiva ithumwui rights na, ithumli miphalungra kajiwui issues leida lei. Hiwui situation hili kala hiwui bill hili nawui opinion kathāda leili? Hi table sākhavai hi kathāda sāra, and then kasā darkar sāakha ithum vang kathāda beneficial sāra hina, kala kathākhava hi act na sāpaira, ithum public na khi sāpai, or bill wui alung hili hiccups leileila kaji hi teomeikha nawui opinion kha share sāmilu cho. Arui devolution of power, ya? Arui leida khalei ADC bingli autonomy mikhangayi miphalungra, HAC li Article 371C chiwui alungli mikahaiya provision chiwui athishurda ain semlaga, ithum kaphungnaobing hi ithum khalatta kharingli mapung phāmeida kharing kaji hili ila full support, 100%, ya, full support. Kha ajawui khikhala table rākasā hi kateokha shirotna haowa de. Kajiwui minala hāngpapamda lei, inala chithāda khui. Khiwuivang khala laga arui table sākahaiya ADC bill hi kachangkhat eina ithum Tangkhulnaobing vang, Haonaobing, or kaphungnaobing vang katonga cover sāhairala kajipa hi mi kachungkhali fully convince masāmana. Khiwuivang khala laga hipa hi MLA bing mangna draft kasā thai. Hili ithumwui Nagawui jiakha UNC leida lei. Kuki pa chi jiakha ashiwui KIM leida lei. Ya? Organization apex bodies bing hili achāva ngasanlaga, cho ithumwui bill hithāda introduce sāki, hi thā ko, nathumli yangla. Nathumwui chākapai, machākapai, ngarumsangkapai khi leikhala da prior consultation akha leilaga, atam chi leilaga, mang kha mang changmeida kum khaniwui thili, kum khani vātda leilaga, kum kathum vātda leilaga, ya, kum akha mapung phālāk eina vātda leilaga, for example, chili katongna khokkha sālaga, atam chālāk eina introduce sāsi chi phāra. NPF as a coalition party, ya, coalition partner akha sāda, arui main party leida khalei hibingli consultation va darkar sāi. coalition kathāda work sāra kaji. Iwui ningchāngna da, nana akhavana, nana leader of the house na. Nali mangasānna cho iwui ningchāng hi ko hi ngazekmilu da kirtan, na kathāda khuira, ya. And alila cho ithumwui popular demand hina, provision hina, hithai, hithai, hithāda introduce sāga da misangshi jiya. Consultation, consult sālaga mamiathura, tampaknaowui mamiathura jiakha chili sānaosa. Ithum katonga zanglaga sāsa. Kha chila chikathāla maleilāk. Thāda bomb thāda herda thāda rātheikahai. Chang, chieina, chithā herhaida chieina, arui leida khalei Meiteiwui MLA bing katonga CSO khanukli leiserra. Chimiyangna next li makāmara kaji tarākha leida khaleina. Hilila CSO bing hi, chāmsāda CSO bing hina, ithum MLA bingli makatomara kaji shi jiya. Athum pangshap kali vākida. Chithāhaoda hi mathālāk eina phap tāngarumlaga, hi shongla, ithum kaphungnaobing hila mathālāk eina phap tāngarumlaga, chiwuili ayat unglāk eina, atam chālāk eina, chi kasang chi, chi sāphalungki, chi, chithāda sāsāsi phāmeira kaji thāda kahāngna. Haikahai chi, hithāda sangkahai chi, chili against masālākmana. Okay. Kha provision zangda khaleibing chili, chāmsāda ithum Tangkhulwui kharing kharak hili, Tangkhulwui unique community way of life hi kathākhala laga, khu hiliva awungana head na. Ali ngachonkhavai Elders Council da ithumwui phung, aruiwui hangvabing, yang, hangvabing hina khikhala sāna. Khuwui administration katonga hi independent sālāk eina function sāserda khalei da khubing hi. Yang khu hiwui eina ara khu shangnao akhana ngateida khu akha vāpamhaoga. Awui ramsā leihaoda, awui lui leihaoda, ngalei leihaoda, i chili khu ashomhaoda mashompaimada. Tangkhulwui chang. Da chikathā chi vāshomhailaga chiwui village recognition miki kaji kathāda khuna mira, district council na mira, aja provision li kathāda mihaida lei. You know? Chikathā akha, thāda awungabingwui rights hili kathāda preserve sāmikhavai, promote sāmikhavai kathāda leida lei. Chikathā detail phap tākhangarum chila akha darkar sāi jida chi. Chang? Chieina. No opinion li consultation vātkahaina. Consultation vātkahaina. And then shirotkahaina. Shirotkahaina. Otherwise, it is well and fine. Oh, yes, yes. Okay. No opinion li da hi act akha ngasāmarao leila, or ngasakngaida leiakhava, ithum khi sāakha phāra chi teomeikhala sā. Arui thāda, ma, ithum alungli zanglaga, yang, ina BJP wui MLA akha sāda zanglaga, cho kaphungnaobing ningchāng hina. Local self government hi ithumwui separation of power, yang, between the union government, central government and state. Hili local self government wui mong hili. Hilila local mibing hila state policy akhana. Da hili ara chiwui tungli constitutional provision hi milaga Article 371C leida. Right. Chithāhaoda hiva hi, hiva ithumna alungli zanglaga hithāsei da phākhavai chi maximum ithumwuiva sākhavai, ringkhavai, ithum khalatta ringkhavai. Majority na ithumli singda lei, khikhala ithumwui ningkachāng chiva chi masāngasakmada leida lei chiva chi, chi khuithuihaikhavaivang, ithum khalattawui pangshap kayākha khuilaga sāshikhala chiva chi. Yeah, I am all for it. Okay. Share ojā. Arui nawui ina nganākharaili yangakha nawui main objective na athang kahāngda the BJP li zang, system chili zanglaga ithumwui rights wuivang zangrarkhavai, development khuirākhavai chida lei. In case, arui hi ticket maoshokhai maningramthu kida. In case, if nali BJP ticket hi mamisāakha, na alternative party contest sākhavai options leila, or chika NPF eina, or NPF, I mean, sorry, BJP li ticket mikahai lingningram mamikha, maningram chithā opinion leila? I chithā hongren, arujam. Okay. BJP ticket samphang lingningra? I BJP ticket hi samphang phungra. Okay. Khiwuivang khala laga Tangkhul Longwui president akha sākasāna. Yang, Chieina Tangkhul Long president akha sākasā hili i resign sālaga BJP hili zanglu da athumna invite la sāpapamei. Da chili zanglaga ili ticket hi deny sāhaosi je. Tangkhul katongli kakhek khami. BJP party na chi makathei maning. Tangkhul hi kachikathā yur khala, Manipur li tribe bing uchala hakmeithui je tribe akha. Hili leida khalei ithumli hithāda athum masingnaomara kaji iwui shitsang lei. Kala hithāda kazang hi eina Tangkhul katongali BJP na, oh, Delhi na accept sākhami, ili ticket khami chieina, ili accept sākhami chieina, Tangkhul katongli accept sākhami da khuira iva. Okay. Ya. Athum shong eina. Okay. Kala ithumlila, athumna ot sāphalungngai, development alung hili sharuk pang haklāk eina kakhui darkar sāya kaji hi ithumli extend kasāna. Da khui ili invite kasā chitharan, ya. Ningshina confidence leilāk eina leida lei theiakha ringphai. Isāda confidence leilāk eina ot khuimeimana. And then one more question, arui chili supplement kasā sāda. Nana NPF li zangsākha TNL li president ungsai, TNL president or BJP li ungsai, ungsai. Nawui supporters bing, athumwui opinion kathāda hithāda nana arui NPF li, TNL li, BJP ungzangwui. And then public bingwui opinion hi nawui theikhavāli kathāda leili da nawui support base hi? Iwui support base hi arui NPF leikasā khareli 2016-17 election masāranglaga ngaso kasābing. Ya. Hibing hi ithum party li zangda khaleibing hi leader sāra. Ya. Chithāhaoda arui ishi MLA hi, arui Phungyar constituency MLA hi NPF sāsāla, ana masāvāpeikharar, mapeikharar, mungshung mashungkharar, ya. Chi khiwuivang khala kaji hila, arui NPF ngasoda khalei, ili ngasoda mi tharāda khani ungzanga, functionaries ya. Okay. BJP li. BJP li. Okay. Athumbing hina ungkazang hila, yaruiwui interest eina. Hina hibai party hili zangakha development li yaruili ringphākhamei apong hili phungsa. NPF wui hithāda sāda ma apong akhali NPF wui chi nationalistic sālāk kahaiya, Nagawui party akhana. Kathāla arui ithum kham, awukhi masaida khalei, shim maleimada khalei, hi katonga hiva, hina khikhala, NPF li kazang hibali ithum BJP li kazang phāmeira kaji, yaruiwui kathāna avuvu sāda athumna machuklaga ungzangngaina. Chithāhaoda arui hi tarākha leilei, ili makatheiya, ina azak matheingarokrang chi, mi kachungkhana ili connect sādalei, inala connect sādalei, athumla cho otram aja pali mathālāk eina ithum atam khuilaga advantage khuilaga aja pali ishi kakhavai sāsei. Okay. Laga yaruili otram khangathā chi nanla mapung phālāk eina sākhavai sālu jina. Chieina ina kahāngna. Yaruibing, Hopingson A Shimraywui vang na vote sangki kaji maningmana. Kha nana vote sangki kaji hi na khalattawui vang vote sangki kajina, kaji khuimi. Nawui i khala Hopingson A Shimrayli MLA sāngasaklaga, ali ringphāngasakra, ana ringphāhaora kaji maphaninglākalu. Sāda khalei, ina sāda khalei katonga hi consensus khuilaga, iwui alungli committee akha pamlaga, area area, khu khu, shimkhur shimkhurwui darkar kasā khi leikhala chi katonga discuss sāla, ina i khalattana decide masālākmana. Development or sā chi matailāk eina democracy kaji chili ko. Yarui kaphaning chi kathāda leikhala kaji pa chi khuilaga chi kachi da i ot sāra chieina, na khalattawui vangna, naramwui vangna, nawui area vangna da khuimilu, Hopingson A Shimrayawui vang. Khikhala sālu kaji maningmana jin. Tui khamathāna ojā arui chi. Kha nana, nawui support base leida khalei aruina confidence leilāk eina theida lei. Ningai mathālāk eina hāngda lei. That means you're confident. Arui supporter nawui leida khalei hi. Phaira, arui iniwui ngasanngai, ina nali ngahānkhangaibing hi chili kupsanghaira. Nana meisaina mathālāk eina ngahānkāmira kha khanaowa sāda, arui nana teomeikhala hāngkha, publicly appeal sāngai leiakha, nawui message mihaila matailāk eina specific sālāk eina 43 Phungyar Assembly Constituency voters bing chi mibingli, or nana Tangkhulnao in general, or Manipur li leida khaleibinglila message mingai, appeal sāngai leiakhava, atam chi nana kha khuimilu. Ma, ningshilāka, ajawui hi atam chālāk kahai atamna. Manipur li BJP government hi test sālaga, phākhameiya government na, phākhameiya party na da mi saikorana theikahai party sāhaoda. Aja ina candidate sāki kaji hi, i khalattawui vang maningmana, constituency wui vang, shimkhur khu mibingwui vang, individual avavawui vang, na khalattawui vangna kaji khuilaga, ili support sāmilu, kala BJP party li support sāmilu kaji i hāngngai. Chieina, ina sāda vāda khalei hili, iwui chukkhamaja, aruihon tang chukkhamaja kharā hili, Varivarana khamong shomida ajava atam khamilāka da khui. Chieina seihā sālaga Tangkhulwui vang, kala Phungyar constituency vang, particular sālāk eina, khamathā opportunity na aja hili, yarui katongana katom milaga, khamahaiya, ringphākhameiya pheikar, reikasanga pheikar chili, ithum zatngarumsa, ot sāngarumsa kaji hi, saikorali iwui appeal na. Okay. Ningshi Ojā, nana yaruili message mikhangai mikahai vang, I'm sure yaruinala positive sālāk eina response sāranu, nawui appeal, nawui message li kala, aja The Talk with Sorinthan Haorei nana rāngarummilaga, nawui theikhavā, nawui sākhangai, mai sāeina rāpheingarummihaira, kachungkha ningshi ringphāya, nawui ot mangā sāvāki saikora Varivarana zangmida, athei matheimeiranu, ot mangā vāmeiranu, yāngpangshapla samphang, thangmet aworla mataisangmilaga, nana sāki kaji vāki kaji saikora yarui vang phākhavai sāranu kajila hāngsangngaida lei, nawui endeavors mangā vāmeiranu kaji hāngkha ningshihaira kaji hāng. Ningshilāk haira nalila, ningshilāk haira. Thank you so much. Kala, aja rāngarummi kahai show li rāzangmi kahai nathum saikora, yangngarum kahai nathum saikorali kachungkha ningshiya. Aja khuira Haopingsan A Shimrayli discuss kasā hili nathumna theikhangai kachungkha theikhuihaira da shitsanga, ithumli confusions leida khalei, myths leida khalei saikora nathumli clear sāmihaira dala shitsanga, ali mathāmei theikhuihaira dala shitsanga. Appeal sākahai, ana message mikahai, vision mikahai, khamathā leilaga ithum katom misa, or mathāmei sāngasakngai leilaga suggestions la milaga ithum katonga haksang reisang khavai sāsa kaji hila nathumli appeal sāngaida lei. The Talk with Sorinthan Haoreina hithāda intending candidates bingli holaga ithum marak marakli hithāda discuss sāngarumra. Viewers bingnala nathumwui suggestions, advice, feedback leiakhava ithumli atam chida michinglu, ithum platform hi leida khalei Tangkhul platform na, Tangkhulnao haksang reisang khavai vangna, nathumwui feedback apam atam chida ithumna welcome sāya, ithum reisang haksang khavai cooperate sāngaroka supportive sālāk eina sāngarumsa kajila appeal sāngaila matailāk eina election rārada lei, Tangkhulnaova election kaji festival thādala khui, job opportunity thādala khui, candidates bingli overburden masāsa kajila hāngngaiya. Athumli ithumna katom kāsa, ithumna kathāda katomngai, ithumna kathāda katomsi kajipa chi ithum focus sāsa kaji nathumli ithum katongli appeal sāngaiya. Candidate pawui eina kathāda tongkhuisi kaji mamachuklāk kāsa, ithumna khi sāakha candidate pa mathāmeira, kala ithum haksang reisangpaira khala kaji chi machuk kazakzaklaga, na iwui mashun leida khalei zingkum phangāli akhashi exercise kasā one vote hi mashun hi mathālāk eina exercise sākhuisa, nana otsak kasā hi khamathā kasāna, mi kateinala khamathā tamkhuipai sāranu kaji final message sāda nathumli mingai. Ithum saikora next episode li samphangserluishitsa. Mangphāmisersa.